o mai uma atunu e foia te oe aua romano filemo ua fatuina mai le tupu ole au paia le tupu olai tonu mau sali au meana fai o mai uma atunu e foia te oe au walo malo file emo ua fatuina mai o ai sena tele matau ilo mata utia olo sua faie oma ai sele bibi o mai uma atunu e foia te oe aua romano file emo ua fatuina mai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glorify your name, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Le tua le larangi uma mawhai pesenga, o lea umai whai manawa e abatu ia te oe le vina. Toa tutuli vai umai ia te oe. Taita i o maloi whatu tupu mali. Lanu mangangana o atunu uevi ia lo sua whai whawau. Whaane ine e le sua whao le atua le tama, le atua le alo, le atua le nanga pai. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, stop taita mani vai ngole. Ole tayau mato moro lofu no wangale ia. Mato tutalo faftai lau.
tau singa ia te I mātou au mātou ia I lungo mātou moenga. Mātou walau I lau fio, mātou ia I pokalame lau whanau. Tutu lima lea whiri nei ta iau ina ia whaamunui, ala ta inga lea nganga pa ia tau ina ia whaangai mātou o ni mea whainganu. Lea inga I lungo o penga ta whailangi whaamunui atu I whanau, ta lau fio. Hallelujah. Mātou tālu fo I mo lea inga mai peru sepa I tiperu ia whaamunui a lau fio. Lea ngai mai o lopo a inga nei ta iau whaamunui a ia te ilato. Mātou tālu fo I lelea mo le whainga parota, mo le whainga whiri ngā lo watu no. Ia I lau whaamanu yanga I o vai, ona o Yesu mātou ole mwala watu. Amen, amen. Praise God, hallelujah. Yeah. Malolo so I fua whatalofa le ainga le whatotua le nita eau. Hallelujah, ta mama tina oso matua whawhine le ngata fuilea. Hallelujah, o si o tata ua inga. Hallelujah. Mai lea tafa ma le hitua le ke lope pei ona iai lea taiao ma lea taiao. Malo le soi fua. Whatalo whatu si o tata ua inga ua ngai mai lunga. Hallelujah, o penga ta whailangi. Whatalo whatu le inga o satano wasa. Anthony tano wasa ena li tasi talofa talofa. Failo tau, talofa, whatalofa tu sunga le toi ina. Hallelujah, I tonu o Amerika, talofa lau. Fionga, hallelujah, yeah. Praise God, ale. Failo tusi awao, ia por sunga for le toi ina. Pola talofa, leka ropas, talofa, vi ialeli. Edi Laura, tuli au talofa lalo leki vi ele lima no se fua ia ile tafo bole tu lang ia fatalofa Samoa ao e mata mai stein foi tsawane ai po first time fa muni ai foi oe ile nei polo kala me ile ngale o le tua a o alo ato fo Samoa mo le fainga filifilinga o mon tofi le tua le malo pa wale ia ile sila fia mo tato wiloa ele o tu lafua ina I tātou ele atua. Ia le li, ia ulu ma tāwhalau ma ia le file mua le atua I mea uma. Ina ia maualunga sevi ingolo tātou tapa au o I le langi I mea uma tātou te whaia. Ia vi ia le li, ia le anga I atu vai a inga tālofa Ferretti Mose, tālofa vi ia le li. Ya lalo leki talofa praise God moli mangele ia talofa manuia le anga il palota ia mai tau le ia fai sau mea tauai e umil palota te unga volta to palota fa malo volta to ainga halo pe amo malei pokalame o stilo nei aso atoa io na ta paulo tato pokalame la tom foi atu hallelujah mo foi se no ile afiafi ia vi ile atua al tato pokalame le ai mainu ia uti lo o yes ia no lo o fafianga I ma pokalame o le tawino al palota ia le li ia taso mo tu talofa va asai pele talofa anga le ia tu le tu il nei taiao ia hallelujah praise God hallelujah ia le ua o wa tu si le ai ma fola mai o tusia mose ia te uta nome I ronta upue fitu ia o rono ia praise God ia la tato faita waipo le ase malosi tato te mwhai el neita ao ia ngale lei le atua mwhamune atu le atua a whao ina oe e o lefa pia mai ua wao ia ne I mafuta manu ese I kanana Rono winga e sane ia o I kanana awale mafuta manu ese ia tulia no ese ia fasiotia ma ia matua soli pala no ese ia ole ata wanganga whaasalave ia le otala noa la hallelujah rono winga lilo whaale nganga ila ulea maitahu ia matua tuli ese nganga whaasalave olo o whapea ona whaane nefu ia te I tato wilea taimi malea taimi
Ale faita to tulia tangata le mena le mo mi ya o mai tangata le malo le tua ia tuli ese anga le anga tonu no o le tua I kanana tuli ese o le mele sala to foi el fianga nga tuai ia o le fata unu ina le fianga nga fo o ke riso Yesu o le taunu unga me uma o tangata uma e taunu au mai ia Yesu o nganga le anga onu ese na ia matua tulia ese Haleluya le pepelo le faita anga le muli lua ia le mo tolo le io a me o maka ko ke lo fa pena o nganga le anga ia tau tato tuli ese Haleluya fa la lave ia te tato pe o le tala a le fafine ia Abramo tuli ese le fafine polonga ia e fai fonga le fine o akara a lono binga tauna tuli ese me o lo tato polonga ai nganga fa salave aya ai tato no fole matango fio le tua Maria Kepu talofa fa muni atu le tu afa oina oele li ilo watu ile no ole a e alu ia mta opwe fito tu sia te tu nome fai mo oe atu lia foi e ia onu e tele yo luma sa heti masa kerise masa amori masa kanana masa perise sa hivi a toma sa ia puse onu e fitu e sili ona totele ma le malo losi ia te oe atu ina mai I lato ia te oe ele ilo watua e te fasia I lato ia e matua faa umatia lava I lato awa e te osi se whiangainga ma I lato awa foi e te alofa ia te I lato oe whalonga awa ke alofa wha vaile le malo le atua o le alofa ale wo mai le tua auange I alofa I o le atoa nganga whaasalave. O wane I o sia se whiangainga I lo polowinga le tala e te alu le lotu e te lua o si whiangainga ma le whaita anga ma le muni lua e te wairo ai le teine te ia ua ngalo ia te oe fōlinga o lotu o lua aya ua alu I ailo mafofau ua alu I ailo loto ua alu I ai ha oula ngona a mo le nganga whaasalave na au o mena ta o le osi whiangainga o le alu I o lo mafofau I mea le anga ma mea sa tato o lai pe te eile maketi te ono fatu steine I o taf tau su atu se avanoa ia awa te ngata e so e se ai tu I fula avanoa I steine ia lua aia ia lai ai teine ia e ai ia o fa solo tu ana le mo so tu a fimal file mu aisia e vava ia tu es foi falling o le teine a e se mai lo tu lua pe o tu langa na a wata to te o si whiangainga mani nganga whaasalave me o le whaamaualunga o ame te whaite mana o aia e manu malo I se mea se I tu tonu o lau a inga po lau a uso ia po tonu o le kalesia na lef mai awane I o si whiangainga I tātou awa ia te alofa ia te ilato awane e whasaoina o le winga le awane e alofa awa e te whasaoina se mea se I to tonu ia te o ia te pebetolu awale fita ia ingafa ma ilato ia vai awale abatu lo wa fine ma lona atari awo fo ine e au mai lona afa fine ma lo atari awai falili weseina e ia lo atari ia le muri mai ia te ai nauna ai au na ia tua ese ona tupu ai leo le to sa ole li ia te auto ma vave fa umati ai o le whiangainga le wosi le atua mo le nupa tala atu le atua fa longo le lei a wato te o si whiangainga haleluya ele ngata lea pe o tala le awani abatua lo watali e faima tane ale fafine o no ese ia mataulia fitu no ia sa falaua perise ke kiwi a kerise ia le ausahivi o le ausaheti na ia leli o wani avelo wa fine po lo watari e fai matane po a vale haleluya o wani e fa o soa fa pena la fa na waia fa soa la fa no to be mi se tato matu e polo ina haleluya ina ia fai ma varta ta so temi na ole whiangainga tua ia sa na mafuta se tangata o le whanau le tua
ma le tangata ese la ngai whaaliliu ai le tangata le loto o lo watari. Whaaliliu ai oe haleluia e le tangata ese. Ia ifo ia tua ese toa sa ira le tua ia te itaso. Ia wa ainga ese vi ia le. Praise God. Ia whapea ona whai e outou ia le te ilato. Ia outou so whai o lato whata whai taulanga. Ia outou tu i palaina o lato tupua mawawai ilano o lato tupua o asaira. O lato tupua foi ua tā ia outou susunu i le afi. Awa o oe o le nupa ia lea ngata marwhai pue lima. Hallelujah. A whapea ona whai outou ia te ilato. Ia outou so whai o lato whata whai taulanga. Ma tauri o ta ngata whapea ia po anganga whapea. E te tāpua e unta ita ia tu e ma e tāpua ia i mea whapea o le oso e la fiafe te le whailotu e alusu e le mea e le lakapi e alu e su e mea te mata il TV e alu e su ma me i o lau walu e ese lo le tanga ita ilo a inga i se lotu ia a mea oe matangata e whai hallelujah praise God ma whata ita inga lei miki so fara talofa ni ia leli mai o so fai o lato fata fai taulanga i o tautu i palaina o lato tupua ma vavai la lo lato tupua a saira ia vete pe o fatua ia te o tupua umai e te ifo i ai ole hingu pia i o mea ele manga i saka ko satato ola ia la fuita ta watu ta ite ia ina ia fasau ina lo wola au auna i le tua ia ta whengarangalea ima e loa mai i o se whaamalosi sa o te whaamalosi e atu o mea sa ola i leo langa ia talo whanare to i lalo ioi hallelujah sa toliwa talo wha pia na vea to tato polonga ia mono mo meo tupua tato te ifo atu ia whapia nā tato te vai ai ale mana onga i o tato uonga i o tato susunu i le afi ya le afi o le ngangpa ia ese taimi o tato ia ni ese taimi le tal normal tu spa ia i vaenga ia sa ave le nu o le atua i o lato woi fai le nu ma ia ma lato matua ausi ustai aua ne i mafutama ia vao ia le mafutama nu ese ta uia nganga le anga hallelujah fe lanu wa iwa nga imel nei vei taimi ia e tu le manu malo le li praise God ono awa o le nupa ia mo le li lo watua na filifilia oe eleli lo watua ina ia vea manu mona ole o lota ua sili no uma lava oile funga ele ole nupa ia le wa falongo mai ole nupa ia hallelujah ua filifilia ele atu e faimona i lungo le funga ele o ta o tangata pa ia o ole atali o ta o atali ma fafine ole atu pe o tato wa alfenga inga fo a aso mo vai sa ta ule nu wa sa mai fa ta sile nu ole nu pa ia ole nu ole atu ia le hallelujah praise God ele ona wasili ona totele o towinu umana na mamawai na mana o ai le ia te uto mana filifilia uto o wana sili ona to ai titi uto winu umalava to va fonga mai ele ona wasili ona to tele uto winu uma na mana o ai le ia te uto mana filifilia uto o wana sili ona to ai titi uto winu umalava ai peitai ona ua lofa lava le ia te uto ona o lona tausi foi o le tautonga na ia tauto ai io outo tama wa au mai ai outo ele atua ile au malosi na ia faa ola ina foi oe ai le mea sa nofu polonga ai le limo farao le tupo ai kupito ia le tala no mai le atua sa mo ia outo na le fitu se furu tangata na ai kupito ua whanau mo whaalau tele, ua whanau mo whaalau tele, ua whanau mo whaola ina ele atua. Ua sili o na toa tele, e sato i titi.
e va ai i wa va ya to ai ko pito le mana le me fa pena au ina fa lau te le ina lo fa le i ele atu ele tu lilo fa le nganga e te munga ruenga le o lo le anga i se langa e te vi i le tu o fa nu o in fa lau te le ina lo fa le i o i e to tasi o i ova le atu o Abraham le atu o Isaac le atu o Jacob fa talo fa tu ma ia fona tano talo fa va tai mo fa talo fa nei vaenga o le taiao haleluya ile ana le leo le tua Maria kepu talo fa ile ana le leo le tua ile nei taiao ia Maria la palota la utelinga fotu haleluya mayaba ia leli praise God silmana iole o le fionga le tua le tau mo sato i titi oto. Hallelujah. Aya, mo faasili. Oh, awana sili ona to i titi oto inu umalava. E peitai. Ona ua lofa lava leli iate oto. Olona tau sifoi. Ole tau tonga na ia tau toa i o oto tama. Wa auma iai oto ele ile ao malosi na ia faola ina foi oi. Aile mea sa anofo polonga ai. Aile lima o farao le tupu ai kupito. Whalau te le ina oi. Le angana tala noa ia Abraham o lau whanau. E manu ia ia tunu uma o le laulang. I ia leli. O so lau whanau e manu ia tunu uma o le laulang. So se mea e te iai pe e te toatasi. Hallelujah. Ala e te lua to lua mai Yesu Keriso ma le nganga pai. Ala e te ata wawe ina le nganga pai. O e sta ngata whaatupu ala ina ia e whaia le fina ngalo le atua. Ina ia e malosi. Ia eli. Siva whaatupu e le atua le aingo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Yo o mai le whai upu lea. Hallelujah. Ia e ilo foi o le ali ilo watua o le atua lava ia. O le tua wha maoni o le na tausi i le whengainga atua ma le lofa i e alo lofa atu i ate ia Moses tai i ana polo inga mana o le atua ia tausi tai polo inga ta tausi polo inga le atua mea ua feta lai mai ai le atua i ate ita ua e ala i a Yesu Keriso o le tangata le tate whawa i e muta tilo i ai mea umo feta lai mai ai Keriso o le polo inga le lea wa o ia o le polo inga mai le babang o ia na moli mau ia le tula fono na moli mau ia le au profeta o ia o le polo inga e tasi le atua. Hallelujah. Mai le afio ngā Keriso mana feta la inga o te le isau e tatala le tula fono. Hallelujah. Awa o ia e moli mau ia le tula fono ma le au profeta. O le nei ia e tausi i polo inga ma tula fono whaamasino ngā o te whaiatua i ate oe i le aso nei ia whaia. Mea uma o fetalai me ile li ala ya Keriso Yesu. Tula fono polo inga. Mea uma na i o tatou tausi iai. Hallelujah. E ala o mea uma o fetala me talia Yesu. Ia pa wale. So stangata talia Yesu o tangata. Hallelujah. Whaalongolongo i le lale le o Keriso. Whaalongolongo le matango fio Keriso. Whaalongolongo hallelujah i le manuia mai le tua. E ala ya Keriso Yesu le li o leola. Ya talafa pathu ya haleluya ia leli afai fo i toche falongo ia fa masnong matausi ia faia ona tausi le leli ilo watua o le fengainga ma le lofa ia te oe na ia tauto ai o toma io e avita tausi al fengainga falau tele i tātou ar whengainga le atu e no whalau whanau no ese. Ia le tātou te loa, ele i tau tele i o mai lo tātou wola loa whale anganga. Tātou o mai train, mai lo tātou o langa mai no ese, ma tātou mai tātou o mai tātou te fia o mai tau pa i mai le tu, ai ngangaua i la loka kouri mai le anganga whasalawe ia, o mai aso e wha ato ina ai. Hallelujah, le porkalame le atu wha ato ina aso. Ia o mai wha malosi atu, ua e tu atu. Ua e malosi ele o se malosi o stanata. A ole malosi ala ya Keriso Yesu lo tato wali imo lo tato whaolo. Ia neli.
Haleluia, tapena I whai pālota mafufuanga o le nei paia inga o tapena le la whai pālota I le so. Ia ngare le atu le atua pa I atu le atua fsosoni atu le atua mo oe. Mai tātou umalawa le whatino ina o nei mea tātou te whatino ina. Haleluia, o ia I le whea ngainga na osi. Vi ia le tu e whaamanuia I tātou e whaalau te leine I tātou pe an whaatuna a mata mai a apera amo. E no nofo lau whanau I le no ese. A whai o le whanau o le atari o le atua. Le ale mea le a ave inu ese pule le atua. Haleluia. Nā te sila fia le mea tauna whai atu. E train mai oi le tino. Train mai oi lo le loa se mea. E train mai oi le anonoa I o whaamanuia le atua I tua atu. Ai tātou tio mai pinta ngata ele tau aloa. Ai whapena le atua. E au mai a oe le atua, au mai sau whainga o whaamanuianga. Pe a whai tātou te matua tino ue whaatino le mea ua whetalai mai ai le atua vi ele. A whai fwoi tau te whaalongo I whaamasinonga matausi I ai. Ia whai a ona tausi le ele I lo atua. O le whengainga ma le alofa I a te oe na ia tautoa I outa maa. Le whengainga o le alofa. Le whengainga na tautoa I le atua I a Abrahamo I Saako ma Iakopo. E whaatino ina e lana whanau o muli mai. Ia le ali. O tātou la le whanau o le manu malo, o le whanau o le manuia. Whanau na tupunga mai a Abrahamo I Saako Iakopo. Haleluia se ia o mai ina whanau mai le Mesia. Do tātou Mesia, do tātou wali ima do tātou whaolo. Ia lewa tātou toi o mai le nei wai tau. Tātou te ala langa pēr ma whanene e le suafa manu maro o Iesu ke riso le ali o le olavi ia le atua. Whatala whatu sio tātou wainga o angai mai lunga o pēnga te whailangi ia whamunu atu le atua. E alofa mai foi o ia ia te oe. Ma whamanu ia te oe. Ma whaato a teleina oe. E whamanu ia foi e ia I lau whanau. Ma le fua o lau ele. O lau saito ma lau waina, ma lau suau. O tama au povi. Ma au lafu ma moi le lau ele. Nana tautoa I outa mai fua I atu I ate oe. Mele tātou te soi fuai, o le mea fuai fua mai ate I tātou. E o le nei tofia Samoa. I o le mea o tātou maua. Haleluia. O mea umanta pena e lea tua tātou te olai. Mo tātou tautua ai. Mo tātou ngā lue atua I au auna I ate ia. Praise God e ala I lo malosi atoa lo wanganga atoa. Ia leli. Praise God. Tātou te ngā lue ai mo le atua. Hallelujah. Tusa o ana whaamanuianga I ate tātou amanu. Hallelujah. Praise God. E siri lo manuia inu umalawa. E le ai se tane e pā po se whawhine e pā I ate oe. Atoa mau manu. E avea e ave ese e le se avatu le fai pure sulfa. E siri lo manuia inu umalawa. E le ai se tane e pā po se whawhine e pā I ate oe. Atoa mau whanau. Atoa mau manu. Ia no ia la famo ia lista ngata ala na le parta ngata pe on tato whaalongo ia hana na tausa ili santama. E ala famo ina ala na na le whanau hana na le whanau hana ona ole fina ngalo le atua. E foi au wala e o me tuspai. Ile le whanau hana ina ia e loa I o tau I vinga le altangata tatalo. Tatalo ile atua e whanau lo uolanga. Whanau o tato e ia whanau o le tama a o le whanau o tato uolanga whaaleanganga. O le whanau le tato te mo mia. Tato te maua ele fili e mu tato te maua ele loto te tere. Tato te maua I whaamanuianga whelanu nanua. Ia fo ile atua le viinga. Praise God. Ele pasisi. No winga ia eilo ai whaamanu o le atanga whaamanu ianga le atua I ate oe. Hallelujah. Praise God. Ele pā pose. Mamai. Ele ai se tane po o se whawhine. Ele ai se tane pā po se whawhine pā. Ia te oe atua maumanu. Io orona winga e whatupuina e whaurolaina ai ala on tātou wa i tangata pāpa le pāpā.
a tangata papa e le whananau. Ia o le fina ngalo le atua. Si sila le atua la fuwa, mai tangata le pase iwa e po ana me fai. O le finau i le atua le tatalo. Tatalo i le atua. Wawa ai fo ia re peka la to wia o le o whanau. Wa me ia na sa ili atu i le atua le tatalo. Fa pena hana na sa ili atu i le atua le tatalo. La mana o le atua sa ili atu al fina ngalo le atua awana i eisi tangata e pa e le whanau. Fa pena fo tato woi tala il fina ngalo le atua. Ia whanau mai tala le leia le atua ma ia whanau mai ni anganga stele. E vi ia il suafo le atua tama le atua le alo. Le atua le anganga pa ia. Ave ese e le li o mai umalawa ia te oe. Na te le tu ina mai ia te oe se tasi mai. O mai le anga o ai kupito na eilo. Mai sama mai ai kupito. Ia leu feta lai mai le atua. E le tu ina atu ia te oe se mai whapea. Ai tu ina atu ia te ilato uma o e ino ia te oe. Mai sama mai sa tato mo mai e le lalolangi. Hallelujah. Ele tu ina mai ele tu ia te tele mau wha mai wa le fu mai Yesu o mai wha mai i oe. Wha mai ia te taia i mai tato. Aolo mana o Yesu po i tato te fesili ia mai o tato mo mai ia. Pe wha whion tato manoro. Tato fo i le atu. Fo i le lim tato whato esem tato watu i lalo sa taulo keriso. Talia i Yesu e whai mali i ma whaola i lo so i fua molo uolang. Ma tatou whapea ta ma o aule ne tele mea tatou te ma ia i wha le lalolangi. Ha wha le anganga. Hallelujah o lo mana o mai ina ia wha mama ina i tatou o le taulanga i pa ia ma mawalunga i lunga o le atua. Ia e wha umatia nu umalava watu ina mai e leli ilo watua. Ia te oe awane e alofa ia te ilato. Awane e au onofo ia te ilato. Awai a vea lea ma mea ma mai leia te oe. E te le whalongo lo le whatonunga. E te le fololo le mea o whai mai ele upua le atua. Ia whaumatia nu. Hallelujah. O le tu whaale nganga. Ia whaumatia nganga whaasala. Veile i o tātou taftafa. Ia noa. Tupu mai o nganga whaasala. Vei o le mata itu o le nganga le anga. Hallelujah. Fa mauanunga fa pena ioe fa pena fa malosi teini fa pena fasi tangata o meu nganga fa salave o una le tatou te lave la be ai mo tatou no foi o le mana onga awana i avatu i o tatou a fa te fa pe i foi lo loto o no uia e sili ona to tele ia te au o te mawhaia fa pe fea ona tulia o ilato ia le o mafofonga ia o mai ate oe Peba ia tu wa fo ele stonu alo at stama inu wa tonu awa eva va ia tu o sorry fa fen tato tulia ia vi ele pa vai tato te fa pe nu fa pala ai o yo lo ngona mo manatu fa longo sfulvan o lava e te mata u ia te ilato ia e matua manatua me ana faia ele i lo wa tu ia farao ma ai kupito Umalabo mafuanga na la tupu wa venga na fa ya farao ina ia e tu mai ba ai mai manatua na mea hallelujah mau o ia yo langona ile tala mai o mea sa tupu ai ai lole va sole matau matel sami ula sava vale mai le no feoti umale au tau farao ile i esi tau na fai ia na o mai la to feoti le sami ula ina ua to fa mapuni ele tu le sami ula ma fasioti e ila to tele di ele praise God o tofu fonga te tele sava ai atu i o mata ma fa ai longa ma vavenga male au malosi male au fa lolo ina na au mai ai oe le atua le li lo watua e fa pe lava ona faia le li lo watua inu uma lava e te mataua. E alan tauia mea wha maalosi atu ile nu. Hallelujah. O nei mea umana whai a farao. Ina ia i loa ile nu o wana ia i se mata. A whaina whai a farao. E sili mea i whai ele atua le tangata whaatua. I nu olo o anga e mai ia. I matua wha umatia ele atua. Ai a mai o ia e whai ma pule e whai ma tangata.
Haleluia, sili le whilingaro o le atua. Ria le ali. E awina atu foi le lango mumu i ate i latou ele ali ilo watua se ia wha umatia ai e o tutoe ma uala lafi na i o luma. Ia ngā tangata au maila lafi aia au inga mai ele tu wale tau wale au tau wale tu o lango mumu. Kua uu i tangata lae ioe. Ele la se me te whaia nale aia e lango mumu. Io ole mana matautia o le atua. Hallelujah, le power ma le mana e whatonu i le atua mea uma e ngaru lue, praise God, ina ia lave ina oe. O amai oe. Hallelujah. Praise God. Awalava e te atua tu wale ona o ilato awa o le li ilo watua o iate o le atua siri ia male matautia. Awala matau, awala fefe. Pe an fa ilo atu awala matau, awala fefe. Na faimea umaya ai kupito ina na tilo e i o tau matua. Na tilo e i tau pulanga. Hallelujah. Feoti atu awa umana o ina o tau i lea taimi ma lea taimi. Le ala o tau sauni e o fale tono le nuko le folfolanga. Ia e awane i fefe stasyon. Tusi le e tau mai e le folfolanga. I mea uma o fina ngalo le tu e aon whatupu i tono nuko le mare ailea. I le nuko le asaba le atu ai. E wha maualunga lana whanau. E tulia, pray. E tulia awa wai e le li ilo watua ia nuu ai o ruma. E te le vave wha umatia i lato una i tupu tele ai manufe ai e tinga ai na ai oe. I ia le li, tu e whafonga mai, lua suman lua. E tulia awa wai e le li ilo watua i ia nuu ai o ruma. E te le vave wha umatia i lato ne i tupu tele ni manufe ai e tinga ai na ai oe. I ia le li. E tuli au awa. Tuli e se le vaenga nofo reu pena. Tuli e se le vaenga le wana nofo kato. Tuli e se le vaenga le wana nofo ia. Wana nofo ia Manase. Ia tuli e se le si tu ia nofo Yuta. Tuli le si tu nofo Simeona. E tuli au awa. E le tuli al teimi e tasi. Alo, nei te ua e fefe i manufe ai. Langa e lefa i ngofia ka ngaka o nguia. Ai te ua e watu o manufe ai e langa mai e saei o e saei au. O le winga o nu ese. Ai fa mai lea tua o te tuli fea ua ia tangata. Ai tu ina mai ila tou. Eleli ilo watua i o unuma. Ma faa umatia ila tou ile malaia tere se ia matua faa umatia ila tou. Ele atua na te tulia. Ai tuli fia ua. Le alenga o le nuna whaatonu wai e mose ia le nua ia reupena manona ainga tangata tau ma losi wa ngal tau tau e tau e le tula se ia uman tau e fo i maile i tau tofi ia na tofi e kato reupena ma Manase ia na olea fa mai e tuli fia ua e le tuli le te imietasi. Hallelujah. I te uwa ato le ongar ko afa mea ai tuli uman tuli le anu. Ia tuli le anu. I ia le atua. Ai tu ina mai ila ato weleli ilo watua i o numa. Ma wha umatia ila ato ile mara ia tele se ia matua wha umatia ila ato. E wha umatia lava ele atua. E wa ia whalafole no foila na whanau. Taua o lo savali ma lo whatuatua. A o nganga le anga whasala. O le atua na te tauina lo tau. Lo sufa. Na te tuina mai fo i o lato tupu i o lima. E te tine ia fo i o lato wingoa aile lalolangi. E lea i lava se tangata e tu mai e te. I ate o ese i a o ina wha umatia i lato ue oe. Tupu. Wai ko i ngā kupa ku mai kanana e fasioti o mai auto. Pauan me o tau tilo mo tau ava aina mo tau tio lo tau matua. O ia na te tauina le tau amo auto. Hallelujah. Awane e fefe, awane e matau tātou. Awa tātou te matau se mea o lalangi. Ia leli, o sulima.
o tupua o tao lato watua ia e sunu ile afi. Aua e te mana o ile a rio male auro o iai. Aua afu i e te ave ma oe, ne i maile ia ai oe. Aua o le mea ino sia lea e lea li ilo watua o auro ma a rio. Ia ke wa ilea e kele i kangaka. Hallelujah le fai atu ia aua ni o tau a bea se mea. Ia o tau sunua ile afi. Awangi i sungu e mangu ilo wa ia kui mele. Susunu ilalo ne imaile ia oe. Ape na i tātou. Mea na mana oi a kana na whaale tonu oi a kana. Hallelujah no unga oi ia meole. O le veto le taua ia riko. Mea na le ato e apo e mai e nei te ua. Ia ise mea whaale tonu vi ia leli. Whaale tonu oil tangata. Ese mana i o le fio ngā le ato. Ese le au le lei. Wha malosi au ia te i tātou. Hallelujah. Fai mea nā pe a fai te mea mai lei ai o e whape okale. Kele o le aulo okale. Aua ne e alu se mea i se lotu o le kumu o le loku le okale. Kele